Sagudayan nga rod ti surat ni pagayam tayo nga Junicia iti Ilocos Norte. Dear Cousin. Sagbay man di amin kasin yung at kablawang kay tinimbag nga orasyo di tanemar sa studio. Basta may tayo nakablawag di iti padak na dumdumngeg kay nagbibuya. Iti dati nga programa yu iti Facebook. Ilingad daklatan itinagan a Junicia. May sakmet kadag iti naruway nga mang subsubaybay kadag iti programa yu iti Facebook. Kastameten iti YouTube kasin. Magustuwag di iti kangkan tayo kang runan na magustuwag nga dingdinggen dagiti drama wenno dagiti surat ngayon kay basbasa kay ni dadim. Kaya di agdama addaan nakiti parikot iti biyag nakayat kumet nga ibinglay napagkidawak pa yan ti pamalakad yu kanya. Nadakay man ti pagsaludsudak. Nasapaak ang nagsardeng iti panagadal ko nasapaak ba't nga nagasawa kasin yung saan nga gaputa saan dak nga kabailan nga pagadalin dagiti naganak kanyak. No di kat talaga nga jak maiyulo ti agadal. Taaklunek kasinyong sa anak nga napagasatan nga naaddaan iti laing wenno sirib akas kadagiti dadduma. Jaka mo. Nagrigat kong awaten dagiti isursuro dagiti mangisursuro iti pagadalan. Ket dito man nga rogyak nga isalaysay ti pakasaritaak ket sapay kuma tamadan nak maikandak to ti balakad kalpasan nga maibasam ken maitramam. Kitjak nga talaga maiyulo ti agadal nanang. Anya? Makiden na akon kini Floyd nga nobyo. Ay na anak ko. Saan nga asi-asi ti makiasawa? Ay, agpanunod ka kung mga nalaing. Saan ka nga agadis desisyon anak ko? Winananang awan tumetlati. Pagbanbanagak no ituloy ko laing ti agadal. Sayang lati oras ken gastos yo. Na nagbababamit na kita grades ko. Kat sa anak ba't nga nalaing kas kadagiti daduma dita? Oh, kaysa masayang ti bannog ko ken ti gastos yo kanyak nanang. Sayat siguro no makeden na akon itinubyo. Ay na anak ko aya. Ala, no saan mo man nga maiyulo ti agadal ita, uri agsardeng kapaylaeng Ta ituloy mo to into no maiyulo mo ti agbasa. Basta saan kapay kung mga makias-asawa. Nakaikid din ako nanang. Nagsarita kami ni Floyd. Ay, hindi yu pa'y kaya ti agbiag nga dagdakay laeng anak ko. Mano pa'y lataw-tawin nyo. Oh, ubing kay pa'y. Narigat ti panagbiag. Anak ko, saan nga basta-basta ti panagasawa? Basta nanang, saan dakon nga may gawid pa'y? Ken may kaya mo siguro nanang. Basta agtinulong kami kini Floyd nga nobyo. Ay, Diyos ko, ay anak ko. Kit kinangaya yung tupay kinitatang. Kit saan kayo nga nakaadal, saan ka dinanang. Ken pati da kayo, nasapa kayo nga nagasawa. Wana anak ko, di yun laam mo trikat nga nagpasaran mi kinitatang yo. Iso nga agpanunod ka kumat maminribo, sakbay ka nga agdesisyon ti kasta. Agbabawi kan to anak ko. Ay na, sa anak tong agbabawi nanang. Ay na anak ko, aya. No talagang di kan maigawid, sige. Sumurot ka na tinubyom. Kitaig man ano di kan to agbabawi iti pangeding mo. Pudno gayam ti kunan ni Auntie Ingrid kasinsin. Agsardeng ka ni ti panagadal mo ket makidennakan kini Floyd nga nobyom. Uwen kasinsin. Iso nga bunagi kon dagiti arwatek ta. Umay naktusokonen ni Floyd madamdama ket ing kami nagyan iti balayda. Ay na, saan ko mapayla kasinsin? Panunutin nga naimbag ta aramidem. Saan nga nalakati makiasawa nga nasapa? Ubing kay pay. Ket kabailanda kamot nga pagadalin da uncle ken auntie. Apay ket din nga makiasawa kan nga nakasapsapa. Ket apay nga rod nga si kakasinsin. Iso nga rod nga pagbagaan ka kasinsin.
Takinasarita nak ni Auntie Ingrid nga bagbagaan ka. Ket kita mo't ati kasasaad ti biyag ko ita. Nasapa nga nagasawa. O anya ti biyag ko inrot ita. Marigrigat lat ta. Nakarkaro pa ita nagsasarno ti talong anak mi iti asawa nga ni Jerome. O ket ita agbababawi akman angim naladawin ti amin. Angim sika Junisha kasinsin at dapay gundaway mo nga ibabawin ti pangedding mo. Saanin nga agbaliw ti panunot ko kasinsin. Sumurat akon kini Floyd. Ket agden na kami. Ket ipaniknek ko kadatatang ken nanang. Nga kabailan mi kini Floyd ti agbyag nga dakda kami laeng. Sigurado kan imanugod dagiti tatakkel mon Floyd? Awan ton ti maaramidan da Junisha ento no may sangpot ka ni ti balay mi. Amo damat nga jak maiyulo ti agadal. Kaysa makibarbarkada ak. Nasasaya at langin nga agden nata nakasagasawa. No pay di tapay kabailan ti agkasar. Isumit ti kunak kadatatang ken nanang. Aglalo ken nanang nakakulkulit imbag ni tatang sasaan nga maununi. Imbaga ka saan ko maiyulo, sayang lat gastos da, sayang lat ibannog ko, bannog da. Nasasaya at laingin no, agden natan ko na, tay suntumit lat turong na, saan ka di? Uwen nga rod. Ket kastan tumit ati ilawlawag mo kadatatang ken nanang mo. Ket bilang sikat lalaki, nasken laing nga iti balayo ti pagdenaan ti pagyanan ta. Uwen, awan ti danag. Inta nga rodin. Uray no agnervyosak. Ngayon na daka. Maawan ti nervyos ko, Floyd. Kabailan ta nga sangwen ti anyaman nga panubo kiti biyag saan ka di. Wen Junisha, ag tinulong ta, ag dinanggay ta, iti amin na banag. Ipaniknik ta, katagadi datakkel ta. Nakabailan ta. Kabailan ta ti mangbugal ti pamilya, uray no saan ta nga ilipas ti panagadal ta. Umudlat ser-serbina. Agpadpadatamot lang nga saan nga napagasatan nga naadaan iti sirib. Agpadpadan tumot lang nga uri man no, makapagturpos ta. Amang no taltalon tumot lang titi pagtrabahuan ta. Supay aw mo ti sabali nga mo ang trabaho no di talon, panagtaraken, wino kompormi di ta. Naragsakak tayo manugot ka ngagden natan. Naragsakak met Floyd, ta inawis nak ngagden natan. Kat sapay ko mata, agnanayon to ti ragsak ta, Floyd. Sapay ko ma. Talaga ka din nga di da kayon maigawid, Floyd. Musika balasang ko. Junisha. Saanin tatang? Nakaikid din kami nga duwan kini Junisha. Amo yumot nga diyan ka talaga maiyulot panagadal ko tatang. Kasanong nga rod, dagiti dadakkel ni Junisha. Balasang ko, pinalubusan da kamalaeng. Uwen tatang. Ay, sigaman bakit, di bagay sarita. Ay, naanak ko. Manupelat tawin niyo. Angim no di da kay talaga maigawi din. Ay kitawan ti mabalin mi Angim deti ibagak ka na kayo, agiin na hanos tayo. Agpapada tayo matlaan nga, gagangay laang ti biyag na. Agiin na hanos tayo, agtitinulong tayo nga rod, diti balay. Awan ti problema, nanang. Nasanayak mo ti trabaho ti balay. Uwan nanang, nagagat ni Junisha. Awan ti pagdanagan nyo. Tumulong kami nga tumulong. Agpada kami ngagtrabaho. Tapos ti kasta, sa makatulong kami met iti gastos iti balay. Kasta nga talaga ti plano mi, nanang. Ay, nasaya at kasta ti plano yo. Ang nasaya at kumamanan, no saan kay kumapela nagas-asawa. Ang awan ti maaramidan tayon. Basta ginanos tayo Kat no anyaman ti pamagbagami, dinggin nyo. Taada kay pela diti puderme. Uwen nanang. Junisha. Ano santa pela ti makipagnaed diti balay mi? Ano san pela no dani nanang
mangbagbaga ka data. Yan tangay ka, karugrugi ta pa lang agden na, nga mangbuot pamilya ta. So nga ginalos tayo kuma. Awan ti problema kanya, Floyd. O, ano kasta? Yung kami nga rodan nanang, iti silid mi. Kaya, ipaknimi, di kiti gamit nga awit ni Junisha. Ala nga rod, anak ko. Uwen kasin yung ananusak ko na, anusak ti makiden na kadagiti dadakkel ni Floyd. Ngem no kasano tiki tawag na day jay. No kasanot kinalaing ninanang ko nga mamagbaga kanyak idi adak pelay di balay mi. Kasay mo't ninanang ni Floyd. Nga orin agdenden na kami nakasla akas ag live-in partner when agasawan ken ni Floyd. Kasla ti panangibilang da kada kami kit kasla anak da pay laeng at iti rumbing na laeng nga magbagaan da, bibiyangan da. Kit kaslang di pa nagrignak kit kaslang masipsiputan amin nga garaw ko iti balay da. Banag nga jak magustuhan. Iso nga ron nga pimanawa kiti balay mi si Murutak kini Floyd tamakiden na aking kuana tap saan da kami nga bibiyangan ko ma. Kadi bagak nga rod kini Floyd dahito nga marikrik na kasin yung masikuranak dito balay yu Floyd. Ha? May mayat sa no makisina talaingin. Saan mo't kidi nga dakas tiraramidin ni nanang mo ngim. Tsaka tikas dyan nga tikas na masipsiputan amin nga garaw ko. Kasla iti mabibiyangan amin nga garaw ko. Papalanta ko mga rod. Mangrog-rogi tamot pelaeng. Awamot pa iti urnong ta. Med ko mata inta agabang ang saambot nga kaskarina. Isungan anusan talanta ko madituyin. Anya nga tano inta agyan iti ayan ti kalapaw ni ulitek mo nga adda di abroad. Ha? Ti adda taltalon? Wen, ti adda nga taltalon. Di met kukwa ni ulitek mo nga adat abroad day jay? Wen nga paiso. Kasaritam ni ulitek mo, baring no kayat na tadatati agyan pala sa jay, kesa mo't awan ti agyan sa jay. Kaya ti dagana sa jay. Kesa awan ti mangtaltalon, di datat mangtalon. Datat agtarakin ti dingwen sa jay. Mayat nga paiso ha. Api nga jak na panunod day ta. Talaga nga nakapsot ti panunod ko. Imbagman ta na panunod mo. Agore ka nga ro, ti bagag kadatatang kinanang. Mayat mo't kid di Tapno no kasla adabukod ta nga balayan. Ken tapno datalain ko nam tapno awan ti makibibiyang kadata. Ket ipaniknik ta nga rod. Nga kabailan ta nga agden na nga oray no datalaeng. Ket no adatala dito agad di kaslang mangnamnama ta pay lakadakwada. Sa bagay, mga karot, kasaritak ni ulitig ko, sigurado kayat na dayta. Ken kasaritak to ni tatang ken nanang, tabumuludak to ti pagpuunan ta iti panagtalon ken panagtaraken ti dingwen. Wow! Nagmayat ng paiso dito Floyd. Uy, nagpresko ti angin ko na. Kinawan pa iti storbo, kinawan ti mangbiyang kadata dito, medyo adayo iti balayo. Sana kas iti balayo nga, kasla masipsiputan amin nga garawta. At least dito, hinawayata nga maaramid, ti kayat ta. Ken ti kayat ko Floyd, ag tinulong ta, o ti talon ni uncle mo, data ti mang talon. O, adda gaya men ubong dita, adda pagtarak ng ti manok, konforme dita, baboy. Nagmayat ng paiso. Maglakit din tayo manugot ni tatang pabuludan nak iti pagpuunan. Tayo ito no makaurno-urnong ta, or bayadan tantumot lang adagos. Nagsaya atin makasta, Floyd. Makikita klakit din ti masakbayan ta. O, no kaskasan no,
Mabalin nga gatangin tanto dito nga balayan kini ulitig mo ulit ang damit sunod di abruden. Daan dito nga kalapawin. Akit inuten tanto nga papintasen. Gatangin tanto pa dito daganan. Ta dito ito nga buklen ta ti pamilyata. Imagine nga roden inton adan anak ta. Oh, adadan to dita nga agay ayam. Aging nga dumakil da so dantot katulungan ta ni titalon. Ay, nagbayat Floyd. Nagmayat nga paiso. Sige. Rugyan tanto nga roden nga talunan dito nga daga. Rugyan tanto pa yun, tiagtarakin titingwen. Ay, nakaragrag sakak, Floyd. Sa wakas, mabalintan nga paniknikan ka dagiti tatakil ta. Nga kabailantan ti agpamilya, nga datalae. Rinugyan mi nga roden kay ni Floyd tinang talon iti daga ni uncle na nga da abroad. Inot met nga naggatang kami kadagiti dingwen nga tareknen mi ken paaduwen mi. Nakaragragsak kami kasinyong tunggal makita min nga dumakdakkelan dagiti imula mi. Dumakdakkel meten dagiti taraken mi. Ket nagmayat nga buybuyaen ni da. Makaikat ti bannog. Nagmayat nga buybuyaen dagiti dagiti nagbanbannugan ta, Floyd. Wen nga rod. Excited ako nga mangapit ka dagiti mula ta. Uray siya kumet excited ak maten nga agla ko kadagiti dingwen. Adan digiti baboy nga nandanin mabalin nga pauraga nandanin ilakon. Stamad digita manok mabalin. Agitlog da pa yan umad-ado da nga umad-ado. Digita kalding. Nakaragrag sakak, Floyd. Imbaglaki din taos to ti desisyon ko nga nakiden nakingkan. Siguro nin tuloy ta tinagbasa. Awan tumetla ti pagbanbanagan ta. Baka bagsaktan tulat ta kadagiti daddo mga subjects ta. Supay nakababain. Baka no pagbarkadak tulad eta alawas nga ititid tatang kinanang ko. Oh, hindi sapsapa. Oh, rinugyan tan di nga tungpalen dagiti arapaap ta. Ket siyempre ti arapaap ta nga maysa. Timang bukel iti bukod ta nga pamilya. Saan ka di? Ay, katuwa na. Siguro met mabalintahan nga rugyan ita. Ha? Itata danam na maintan nga maapit. Kitinton makaurnurnong ta. Siguro mabalintan ton nga inutan nga gatangin ti daga kini uncle mo. Basta met na ti balay. Uwen nga paiso. Iso nga mabalinta siguro ti agkaanak. Sigurado ka? Kahit masawen kaya't muntiag sikog. Ket ni no dumteng to ti panag-aapit. Adamit pang namnamaan ta. At namnamaan tang pagkautantan to. Ket ni palubos ni Apo Diyos. Umadun to nga umadu ti urnong ta. Tano makaapit ta agmulat ang adagos. Manay-nayunan dagiti dingwen. Na syempre aganak damat agitlog damat. Ket datangarot di tapay agitlog. Ha? Di tapay ka di manayunan? Ay, ama na. Kaya't kong, sikamad lati uray ko, Junisha, bakit? Uray no saan pa nga na napatarimaan dito kalapaw. Ano usantan Uray dito yan nga maaramid ti umuna nga bunga ti ayan-ayat ta. Ano santan uray tala sanay tamot na iti katre nga uray no awan ti kudsun na. Kituen man ano kuma. Addan to pay ti anya. Addan to pay nabuyak nga anya. Di kampusan to. Oh, natangtangkin man day giant tiles. Ha? Aya? Kit uray ta nalaga mo deti pagit iddaan ta. O dinalok ng lata, adamit up-up na.
Sigurado ka, di kayat mo nga pangaramidan ta, ti umuna nga bunga, ti ayan ayat ta, Junisha. Kitwen, anya kung ti kayat mo, di ta kaladaan, di kayat anya, nagbudo nga ta. Malagi mo idi pinadas ta di ta. Ay, nakatakder ta. Angin, nabudwanak lat ta. Saan tanton nga maulit di ta. Ijelatan. Uray no naringgur, okay lang. Okay lang ang inta nga ron agmulan. Inta agarami din ti taraken ta. Tabarim no alis to ang agit no. Ay umay ka garo din inta. Inta. Ipatpateg ka unay-unay, Junisha. Ipatpateg kamit unay-unay, Floyd. Oh. Dahito yan. Sa wakas. Makaaramid tanton di anak ta. Saan lang may sa tikayat ko, Floyd? Ha? Uray do, talo, upat nga anak. Naragragsak no ad-ado. Ay, katwa na. Oh, dalaki di kasgasat ta. Uray mano, basta kabailan tanga biyagi nita. Nulaki di tuloy-tuloy ti kinagagat ta. Ti panagtinulong tanga dua. Saan nga dayo nga mapasamag day ta? Bakit? Sige. Agaramid tanga rote. Sige. Floyd, Junisha. Floyd. Junisha. Floyd. Mariknak ka-fertil ko ita. Uy nga ron, nagbara ti kaugam, nakabarbara, nakatubtubog. Mayat deti nga pa nagmula, sigurado nga agtubo. Agbunga deti nga bini. Sige Floyd, mulaam pa'y, mulaam. Sige, agitlog ka nga, agitlog. Agitlog ka nga, agitlog. Kalbasan ti dua bulan kasinyong sipod ingkadengmin ti panagaramid mi ti anak ti panangarugimi nga buklen ti pamilyami nasikugana kon kasinyo. Kanin tultuloy mi matlata ti kinagaget mi nga agasawa iti talon iti panagtaraken ti dingwen ore no nakapudpudot ore no main initan kami ore matudtudwang kami. Ang ti kunadan kasinyong amin nga nalabes ket dakes. Tauray ni amok lang arod idin nga masikugak, ayat ko lang nga matulungak ti asawak, ayat ko lang nga tuloy-tuloy ti trabaho mi. Uray no mabanbanugak idin. Daksang gasat, saan kami nga napagasatan, kaday di umuna nga panagsikug ko. Wen kasinyong naalisanak, idi talo abulan en ti sikug ko. Bueno, agtalo abulan idin. Kasta unay ti luksaw ti asawag. Makawanin na ko, Floyd. Apay nga mimot nga. Ibagak lang rin kan nga ginanakan. Sorry. Naamok no kabailakpay. Jagmet namnamain nga da mapasama ka dakas iti anak ta.
siguro kat saan nga naikari para kadata. Ngem, agaramit tamanin, padasin tamanin. Saan ta ko mamapukawan ni tinamnama, Floyd? Please. Siguro may sa laing dati nga panubok kadata ti Diyos. Trumbeng laing nga sangwen ta. Amok ka kabailan ta nagtinulong ta. Agdinanggay ta. Pakawanin nakmet no. Naman. Uwin, inaramid ko pati amin. Ngin, adamit basol ko ta. Saan ka nga pinigilan nga nagtrabahon? Iso nga ron, amuta to maminsanin. Apaman nga maamuan ta nga masikugak. Diyak to nagtrabaho. Promise. Iso nga saan ka kuman nga maluklok sa unay. Panunutem latan nga, adan iti, isidong ni Apo Diyos, ti agbalin nga anak ta kuma, ket agserbin nga kas anghel ta, nga isot, mangbanbantay ka data. Ket, di talaam mo. Kalpasan laing ti sumagmamon a bulan, para buran na tamanin ni Apo Diyos. Itik may kadwa nga anak. Ket into nagsikugag. Saan kunton nga may bayan? Agan anadak ton, Floyd. Amok nga kastaon ti luksaw ti asawa ka sinyong gapoy ti panakaregreg ko ti sikug ko. Ngayon pinadas mi tinagaramid manen. Ngayon talaga nga dinibdib ti asawak, tinapasama. Excited idi nga, maagdaan kami iti anak. Ang imitan, kasla saan una yun? Natunggal madat nga anak, binulan, numaamuan na nga sa anak nga masikog. Madlaw ko nga ti, asla agpupungtot. Di tameten nga nasurutan nanti uminom iti arak. Ket siya, intuloy-tuloy ko lata ti trabaho iti talon, ti panagtaraken. Numaladaw nga bumangon ti asawag, gaputa adahang over na, siyak latan ti maymaysa nga mapan iti talon. Kasla makon konsensya Kasama kon konsensya kiti asawa kasin yung ano na mabalbalin trabahwek amin nga trabaho ni titalon. Ket dito yung met nga nabaybay aktibagik kasin yung nabaybay aktibagik kunak gaputa dito yung nga nagbalbaliw ti langak gaputa kanayo nak nga mainitan ngimisitak di makkel ti bagik di makkel dagiti muscle ko tagbagkatakmat kadagiti nagkakadagsen. Naada dagiti may magbaga nga nagbaliw kano ti langak sipod idi nagasawa ak. Di makkel ti bagik medyo limok megak nga nagkamaselak. Ngimisitak nga kaslaklakan wag langlangan nga lalaki. E dinto nga ni Floyd, gapo iti panag-ininom na iti arak, kimotong dati nga nangisit ni Floyd din. At kat adadagiti may baga nga, mas kanupay nga siyak ti aglanglanga nga lalaki kada kami nga agasawa. Agpaisumit. Ta napikpik sa akta nga agbagkat ngem ni Floyd. Dito yung mente nakasla nadlaw ko ti panaglami istirik na ti asawa kanyak nga kasla di nakpay numabalbalin ka di na kahit nga kaiday ti rabi agpakasya ka man ha? Agpapakasya ka nakalawlawa mo dito pagidaan idildil mo kit ditapagi mo kit dati mo ano maturog ta taging narakop ta idi nakadagdagsin ka nagdakil tabagim
Pagkat di makaangas no, parabaw mo ta, takyag mo kanyak. Anya. Kita man talangam nagtatangkin ta muscle mo. Nagdakkel kita gurgurong mo. Kapawang ganas. Agpakasya ka, di makaangas ko lang. Intol tuloy latamet ni Floyd ti panagin inom na iti arak kasin yung ket mapunpunwanak mo ten ti kastang aramidin na di nagmatulunganan iti talon sisak man latagtab trabaho awan ti dati nga ginadungo ti asawa kon ket numabartek agtip-tip pelak laeng angin ti maysang arabii nga si mangpet manen nga nabartek. Anya ka diti problema kanyak, ha, Floyd? Api nga nagbaliw ka kanyakon. Saan ka magkakasta dati kanyak? Api kasla ka aryek nakpay. Api kasla liklikan na. Ibain na ka din, gapo iti kasto nga langak. Ha? Kahit mo nga maamuan, di no? Ibagam kanyak. Di ka umangamin istima rin tabagim, ha, Junisha? Anya? Kasla kala amasuna talangam. Nagkalas talangam, kasla kala UFC fighter. Anya, nagkaro kami Floyd. Dagangay lang, kasi tilangak tabi na ibay anak nga sisyak lang ang nagtatrabaho iti talon. Tatinak matulunganin. Tatamit lang barbar nagtamumon. Kahit, binibay amat ti bagimon. Babae ka, maglanglanga ka nga lalaking. Unay ka. Nagsakit tinakim ko, tunggal mangig ko, dagita nga sao ti asawa. Siguro agad ibagbagada king kuana. Kat may sapay siguro nga rason nga agbarbarte kisuna. Kat gaputi pa nakaibabain na, kadagiti mabarkada na, kadagiti amamuna, nga isuna, ti asawa na, kat kasla amasuna. Nga dakkel ti bagina, nga maselan, nga nangisit. Kanya karod tinamnamain na. Katalon nga rod. Agtaltalon nga rod ti trabaho. Dito yan nga masansan ti panagapami, gapoy ti panagbarbartek na, gapoy ti panagsasauna ti agkakaalas kanya. Nasorsorog meten ti sumungbat. Lumabanak mo agsao-sao kat agsauwak mo. Kinibagak mo't king kuwanan asadot. Irresponsable. Mamartak. Aginggang iti may sa arabii. Awan makandita. Mabisinak. Saan natin makan? Adalining tak nga balang ko'y dita. Isun ati kanem, isun ti pamedped mo. Aniya? Naling tanga balangkoy? Isun ti pakamukanyak? Kitawan nga ti bagas, awan ti maluto nga si daen, pangalaan ka rod. Dinawat mo met, kakaiso na nga igem ko nga kwarta nga igatang mo met, iti arak mo. Ibagam nga igatang mo iti bagas, igatang mo't arak mo. O anya ita? Anya ti kunam? Nagremedyo ka kumaa. Anya serbim nga asawa. Tapi ganas mo nga agsaw ti kasta kanya. Nagdakkelan tabagim. Letse. Anya ti kunam? Kitsi ka. Anya ko mat araramidem. Imbes ko mga tulungan na agtrabaho nga saan mo talagin inom ti ammom. Apay ti ammom jak mauma na itangastang aramidem. Ha? Kat dumauma ka, kat dinauma ka. Ha? Tila babawik nga nakiasawa king ka. Anya, di ko na talaga lumabaga. Anay ko, nagsakit ti dakulap ko lang tungpakin ka. Nagpuskol tumot ka, nagtangkin tapingping mo. Tinungpanak, Dionisio. Nay. Apay darupan na. Iti ka anuman, dinakpay tinungpad, dinakpay diniswan, dagiti dadakkel ko. Si kakit din tinang diso kanya. Ay,
Ni, ilayat na mo ti danog na kanya ako. Sakit nagdakkel ti gamgam na. Dahiti ti paraking kaanay ko. Floyd! Diyos ko! Naawanan ka ba't ti puutan? Uy, Floyd! Agrain ka! Floyd! Diyos ko, natay samat ti Floyd. Uy, na Diyos ko, naminsan laadanog. Naudatal mo tan. Floyd, agrain ka! Agrain ka! Agrain ka, Floyd! Floyd! Gapo ta Jack mariing ni Floyd, gapo iti pan naka udatal na panangdanog ko kengkuana. Binaybay aklatan no sa dinot nakatumbaan na kasinyong. Nagsangsangit ak ngarod. Ang emedi nabannog ako na iturog ko metlaeng. Ngam kaday di nga pa nagsangsangit ko ket ingkedeng kon nga panawa ko ni Floyd. Isina kon ket agsubli ako ni Tibalay mi. Matmaturog payla ni Floyd idi nagtalawak nga awit ko amin nga arwatek kasinyong. Ngem sakbay nga pimanawak minatmatak tilangana ket naimas turog na ang adadakkel a black eye ti akin kanawan nga matana. Gunggunam ko na sa akpim manaw. Sa dinot nakatumbaan na nga nakaawanan ti puot na ididinanog ko isulat at nagturugan ng patpat nagpambarak nga bagkatan. Awan idi ti sabali nga amok nga papanan kasinyong no di iti balaymi no pay awan ti rupak nga isarang ko kuman ngem inturtured ko. Malagip ko launay day dimbaga ni nanang kanyak nga agbabawi akto iti panggedeng ko nga nakiasawa ak nga nasapa. Ngayon tortured ko taon nga ron sa bali nga papanak. Agin inayad ak idi makaasidi ka kiti balay mi. Ngayon dirimuar ni nanang ket nakita nak dagos nak nga sinabat. Ay, Dionisio anak. Nanang, ay anak ko. Imbag ta nagsubli ka na lang ko nanang pagkawanin ko ma. Pagkawanin ko. Ay nabayag nga napakawang ka na ko. Ala sumrekta iti balay. Ala amot ti tadado mga awit mo. Nanang, agyaman at nanang. Nukasta. Talaga nga, desidido ka nga agsina kayo. Diyak nga rin mo, nanang. Anya nga rin ti plano manak ko. Saan pa nga nalawag ti panunot ko, nanang? Angin talaga nga, saan ko na maanusan ti asawa. Iso nga nasasayaan nga agsina kami. Yung ti lang ang panunutik. Anya anak ko. Agdadagsinak manin nanang. Ha? Narigrig na hindi mo na nga si Kuko. Na nakaluksawan ni Floyd. Ngimita. Masikugak manin nanang. Angin kastoy met tinagbanagan mi nga gasawa. Ay na anak ko. Awan ti pagdanagam, nung kabadangam ti pampanunutem, adda kami kinitatang mo, adda di kita kakabsat mo. Agti tinulong tayo. Kit numan aganak kaabalasang. Agit kasagana kami nga. Tumulong king ka. Awan ti maaramidan tayo. Saan lang nga sikat kasta anak ko. Ngimday ta kasta. Ngagtultuloy latat madi nga aramid na iti nga Floyd. Ako nam nga dinangran na kapayan. Adad nga isot na dangran nanang. Anya, mala. Ang anak ko, nasaysaya at kuma. No agsina kay nga talagan. Kasano nga rin ti anak ni nanang?
Inarapaap mi kini Floyd nga maadaan kami iti pamilya. Uwan angim nagbaliw mo ni Floyd nga kunam. Ay kita, isagot ni Apo Diyos dahi taking ka. Ianak mo, ket datay ti mariingan na pamilya na, no pay awan mariingan ng ama na. Maawatan ng tulat anak ko. Awan na pulos tinauray ko nga Floyd nga may nang sukon kanyak iti balay mi kasin yung bayat ti panaglabas dagiti aldaw. Aging nga di makkel ti tiyan ko ket nagalisto nga nagwaras ti sayang guseng. Nagalisto nga nagwaras ti damag nakadanon ken ni Floyd nga masikugak. Floyd? Junisha. Aging ga ita. Adda pala pasit litem tamatam. Ha? Uwen nga rod. Napakaruan. Nagpigsa ti danog mo kanya kiti. Api nga ka dito eh. Naamuak ti kasasaad mo. Ket? Agpapakaasi ako ma. Ngagsublikan kanya. Anya? Kalpasan ti amin. Floyd? Kasilatan? Junisha. Agbabawi ako kadagiti inaramid ko. Agbalbaliw ako. Agsubli ka laing kanya. Ituloy ta ti arapaap ta. Ituloy ta ti plano ta nga mangbukal ti pamilya. Kaya't ko nga mabuo tayo. Kaya't nga aganak ka nga balasang. Kaya't nga maringan, nga awan ti maringan nga ama ti anak ko. Kasano nga mamati nga agbalbaliw ka. Idinto nga awang met ti dakas nga naramid ko. Awang met ti naramid ko tapno no dangaran na ko ma. Sinaktam tirik na. Ngayon amok. Yung kastigo na. Agbababawi ak. Junisha. So nga pakawanan na ko ma. When kasin yung nagpagpakaasi ni Floyd kanyak ngagsubliak ken kuana nang runa idinaamuanan nga masikugak manen. Angim pudno nga tanga nagbalbaliw sunan no. Kaya't naklang gaputa sikug ko ti putot na. Ti parikot ko kasin yung ket dati pusok ken panunot ko aglablaban da. Agsinupadi da. Nga ibagbaga ti pusok ikak ti gundaway ni Floyd. Ket padasin mi nga ulitin manen day di plano mi. Day giti arapaap mi nga maadaan kamid bukod mi a pamilya. Baring nupudno nga nagbalbaliwen ko na ti pusok. Angin ko namet ti panunot ko nga kanayon nga bagbagaan ni nanang sa anin anak ko. Ay nasaan gagbalbaliw daytan. Amangan no agbabawi kan tumatlaeng manen no makisinubyanan ka. Kasanong arod ti anak ko nanang ay naaya. Adu kami nga kabadangham. Di kasayaatan nga aramidem anak ko. Inton maipasngay mo, ti sikog mo. Ituloy mo to ti agbasa, taadda kami mat nga mga wir ti anak mo. Tano makaadal ka. Napinpintas tumadlat masakbayan yung nga agina. Nga ure na awan ni Floyd iti biyagyo. Takas ti kunam sa dotmetan, mamartat, sakat dangran na kapayan. Na minsan nga nagbidot ka na anak ko. Saan mo ipalubos nga agbidot ka kumamanan?
Kasano nga rod no pod no nga nagbalbaliwin ni Floyd nanang. Ada pa lang marikrik na kapanagayat king kuana. King kasano no sa pulinton ti anak ko ti ama na. Dahil ito nga rod ti parikot ko kasin yung jak amuno anya ti surutek. Ito'y pusok nga kayat na ngagsubli ni Floyd. Nga kayat na nga ikan ti another chance. Ti ama ti sikog ko. Bueno ti panunot ko. Nga mangibagbaga nga sa anin. Nagbiddutak idin. Baka agbabawi ak tumanin. Anak ko lang ti anak ko. Adamit na tatang, dananang, adamit ti pamilya. Ket ituloy ko to ti arapaap da kanya. Nga makapagturpusa kiti panagadal. Kalpasan nga may pasgay kunton ti sikog ko. Dahil yung nga rod, ti pakabuklan, ti surat ko kasin yung nasapi ko ta maikandak iti balakad. Iyon na akong tiagyaman kadag iti mangted ti balakad. Kaya na kang runana nga pagyamanak kasin yung ket ti anos ken laing mo nga nangurnos, nangibasa ken nangidrama. Dahil ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Nasapay ko adamit na ibati na nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga din nga kanagbuya. More power to your program, and God bless everyone. Tuyag bababawi, apagayam mo. Junicia, iti Ilocos Norte.